Гәыԥ ақыҭа ахадара ахыбразы аусурақәа хацыркын мчыбжьык аԥхьа. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа иҟаҵоу маҷым, аԥша ихнашәаз ахыб аиҳарак ҿыцны иақәырҵахьеит. Аԥшасраан ҩаԥхьа ихнамшәарц азы ахыб зқәырҵо ауасхырқәа аихаҵәқәа алаҵаны идырӷәӷәоит. Ахаҳәҵәаҳә ацыц иамфарц азы ахәшә ахьыршьуеит. Иақәырҵо ахыб акәзар, ахаҭабзиара акыр иҳаракуп. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, 20 шықәса инареиҳаны анҵыра амоуп. Араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит иааиԥмырҟьаӡакәа, дара еиҵазырхо ҳәагьы акагьы ыҟам. Аргылаҩцәа еиқәыршәоуп ахыбразы иахәҭоу амаҭәахәқәа зегьы рыла. Ақыҭа ахада Вадик Шьанаа иажәақәа рыла, ақыҭа ахадара ахыбра анаҩсгьы араион алшарақәа рыла ахыб рызшан зыҩнқәа аԥша ихнашәаз анхацәагьы. Дара реиҳараҩык рхатәы мчқәа рыла рыҩнқәа, рхыбқәа рыԥсаххьеит. Аха ӷәӷәа ҳанаҭеит, иахнашәаз зегьы-зегьы абра мҩаду ианын, иааҳәны абра памиатник иақәижьын, зегьы-зегьы ақәган иҟаҳҵеит. Араион ҳацхрааит иӷәӷәаны, аҩнқәа 10 аҩны хнашәеит. Убырҭгьы рызхара ашифер рыҭаны, ахыб еиҿкоуп, иаламгацоуп, изхыԥхьо ыҟоуп, ирацәаӡаны, пату ақәҵаны, зегьы иҭабуп ҳәа иарҳәоит, ирҳәоит араион аганахьала. Амшқәа бзианы ицар, Гәыԥ ақыҭа ахадара ахыбразы имҩаԥысуа аусурақәа ҩымш рыҩнуҵҟа ихыркәшахоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.